Rumah Panjai Kitai. Ya tabi peninga enggau semua bala mayuh ya ke udah duduk jenuh ba paran endur bepegai ka telefon kita. Nya alai aku arap ka nyau mayuh agi bala nyin tadi nemu uhh ngena telefon tu endur kita nya ngambi tauka ninga ka cherita tu ari YouTube ba uhh ruai rumah panjai kitai. Kitai agi nampung cherita lansam julan tu kujung agi lalu ka sekali tu kitai ninga ka iya ba tusun ti ke 56. Ne pia ku iya au. Ga nyadi ba tusun ti ke 55 nyin tadi kitai ninga ka bala sida lansam ke ngetu enda lama ba tekam ake uchaw laban ne lansam tu ka ngunsut ka pengaruh batu ribut enggau batu ratai ba semua sida iya ke enggau ngagai menua Beketan di Bukit Batu din. Nyadi sebedau sida iya berunsut dia Ensali enggau anak iya Lansam lalu nyampi ngangau ka antu ke nulung mandung sida iya. Nyadi Ensali tu ngangau kereja dau antu nyumbuh Laban nya ga orang ke meri apai iya jelai suba pengaruh gagah berani enggau pengerabun anak mensia. Pia mega Lansam lalu ngangau kaki iya Leligong mengkayung ngelambung bukit Aya Bujang Tuai apai Kijang Langit minta iya mega sama ngiring lalu nunjuk ke sida jalai ngagai menua Beketan kin enggai ke sida iya nyin tadi tak kekalat tauka tesat enda tetemu ke batang jalai. Aaa taja pan sida iya udah nengah menua ke dipansa ngagai menua Beketan. Tang ratan jalai ne tadi nyau enda entu meruan agi laban utai nya bangat udah lama nyau datai ngagai taun ti kedua. Sida iya udah ninggal ke menua Beketan suba lalu pulai baru ngagai menua sida Lubok Numpu. Nya alai udah ke besampi nya tadi deh dia lansam pan lalu ngunsut semua sida enggau ai batu ratai. Enggau batu ribut nya tadi. Enggai ke semua nama nya ngagai semua sida sebuat. Sereta mudah diunsut iya ngena ai pengaruh nya tadi sepi kenu tubuh enggau kaki sida iya tak naka iya pengelempung. Nya meh bala sida tadi nyau betekasak deka mindah. Aaa anang guai dulu ah nganti kitai sama ngingat ka kuing menua sebedau kitai nya berengkah bejalai pia ko Ensali madah ke sida iya. Benung sida ti nguji ngingat ka pun jalai mansang kin dia sida tak ninga kijang ada merau enda jauh ari sida ke begempuru dia tadi. Enda lama udah nya dia sida iya meda utai tak bekilat belanda ari atas bukit nya lalu ngelimpas sida iya dia. Peda sida iya tak kijang. Kijang nya enda salah salah baka kijang ke dep lampat ke sida lebuh ke mansang agi rumah jawa suba. Agi ingat kita. Bulu kijang nya nyau bekilat burak. Datai ba semak sida dia tadi kijang nya lalu bepusin ari menua ari mua sida iya lalu udah nya lalu bejalai tinjik tinjik mansang ke mua. Aaa nya bala sida ake lalu igong nya ji kitai nitih ke iya. Pia deka lansam weh. madah ke sida. Nyelai sida iya pan lalu berengkah bejalai. Iya meh sida iya baru bekuyang deka bejalai dia kenu ada enchai pangkas tisi sida iya dia. Burung nya tadi lalu dipeda sida iya terebai ngagai mua jalai kin. Ooh manah burung kitai pia ku Kandau bejaku ngan sida iya. Nya burung ke chukup kering ngiring kitai bejalai kin pia ku iya bejaku ngan sida. Ari semua sida ke mansang kin semina Kandau meh ketuai agi ke sida sebala. Udah nya Ensali tang Bala sida bukai ne tadi sigi agi bebiak magang ku nya. Tebal agi sida nya endang bujang magang. 45 iku sida ke udah bisi bini dia kini. Nya alai kanau laban iya ke endang udah kala mindah jauh ngagai menua bukai endang bisi bendar penemu ba senentang guna enggau nyawa burung. Au deh nya dia kandau lalu nungkun insap sereta lalu ngilum pinang. Insap enggau pinang nya lalu ditanchang ke iya ngagai batang kayu dia kandau lalu besampi. Aaa nuan pia ga pangkas burung badas bisa berani nuan meh mai lalu ngiring kami sekumbang kami. Ka bejalai ba rang bejalai tu mansang ngagai menua orang kin. Pia ku Kandau sampi. Udah nya baru sida sebuat lalu mupuk bejalai. Sereta sida iya bejalai peda sida iya kijang ke peda sida iya nama nya Jauh tadi deh ke munyi ke burak bulu ke nyau bekilat nya tadi udah jauh din dia kejah kejah bejalai dulu ari sida. Nyadi ku cherita lebuh ke bejalai nya tadi penegar enggau pengelaju sida ke bejalai bisi dua kali lipat tegar tauka laju ari sida ke bejalai diri ngelama tu. Kaki tak asai ke bisi orang nanggung sepi sida yen tadi. Tubuh naka pengelempung. Sungai enti agi ke buka dua, buka tiga tak diperejuk sida sekali nya. Nadai beleman sida iya merejuk sungai nya. Lalu pia ga kupa Gamal aja ka dipeda indu. Tang pengering penegar iya bejalai sigi baka sida lelaki ke bukai. Tanda berasai sepi sida iya mindah tadi ari endur siti ngagai endur siti. Iya meh sida bisi kekalat dinga merawak ga kijang ba mua sida iya. Nya alai kijang nya meh ke nunjuk ke sida iya jalai mansang ngagai menua Jawa kin. Semalam sida ba rentu jalai dia sida nyu ngasai diri tai nyu rembus ba palan alai sida ke nginti enda jauh ari rumah sida entayar suba. Ti enda salah aku. Ditu kitai nganti suba enda. Lebuh kitai ke deka niki ngagai rumah sida entayar. Pia ku Ensali, ooh iya meto deh nyin deh sungai ke dibaruh din. Enda nya ke diperaka kitai sebedau kitai manggai diri ngagai munggu sigi. Ari munggu nya dinga ku ko manok. Ba rumah sida entair pia ku Kandau nyaun Sali. Nya alai sida iya lalu ngetu enda lama dia. Nyadi hari maya nya kira iya baru tengah hari dara. Neh kati ku kitai tu dah. Niki ba rumah sida entair tauka enda pia ku Entigar nanya Ensali enggau Kandau. Eh ndai buah kitai niki dia. Kitai tu berumban. Pia ku Lansam nyaun Entigar. Ninga Lansam madah ke sida enda ibuh ngetu dia sida iya setuju ka enggau penemu Lansam yen tadi. Aaa udah sida belelak ngetu enda lama dia sida sebuat lalu mupuk angkat baru. Nama deh bejalai meh sida tadi ngejang ke endur nya ngelawong enda mansa rumah entair lalu nuju batang jalai ngagai rumah Jawa di Bukit Batu. Lebuh sida ke datai ba pengetu enda jauh ari rumah sida entair nya tadi kijang ke ngulu ke sida sekumbang ke bejalai nya tadi. Sigi udah nadai da peda sida iya agi. Iya ke bendar kijang nya enda iya nunjuk ke sida jalai aja deh ngambi ke sida iya enda tesat limpang ari jalai nya enda ke kalat sebelah kampung dia lalu laun datai di menua Jawa. Ari menua Entayir Sida sebuat ngeruntu bejalai ngagai rumah Jawa. Ti pejalai diri nya ka bisi setengah hari ah alai ngenatai kediri din. Tang ke sekali nya tadi kira kedua batang ruku meh ku cherita tu dah. Dia sida perlu datai ba endur sida ke belampat ke kijang suba. Iya nya ingat kita ke nama iya. Nama iya nya uhh uchu lalu igong suba deh ke benama Lukok ah Lukok nama iya nyepuh ku ingat. Lukok tegar merejuk ngelambung pagar. Bujang kijang bebulu rambuk tanduk tunggal. Nya nama iya. Uchu lalu igong tu. Iya nya tadi. Datai dia lalu ngetu baru ke sida sebuat iya enda lama. Nyadi lebuh ke ngetu nya dia kupa lalu tingat ke jaku endu dara suda iya ke betemu enggau iya dalam mimpi. Nyadi ku endu dara suda ti sida iya nyau datai di menua orang dia kupa ne tau enda madah. Ngambi ke sida iya nemu lalu kupa tadi lalu udah nya iya nya limpang ke bukai enda lama ari sida ke duduk yen tadi. Dalam babas bisi jalai kin lalu besampi iya ngangau ka endo dara suda ngambi ka datai kiya mantu sida. Aaa udah iya tadi tembu besampi dia kupa lalu mulai kediri ngagai sida ke agi nganti iya ba jalai. Udah nginsap apai indah dah makai pinang sida sebuat pan lalu angkat bejalai baru. Dinga kenu ada semetik munyi nyawa ketupung ngimbai sida dia. Ninga munyi nyawa ketupung nya tadi ne dia ensali lalu merening kandau laban kandau ke nemu agi pasal burung ke ngagai ari sida bukai lah ari sida sebuat ke bukai. Ooh manah amat burung kitai tu unggal. Aku agi ngat ke burung ke dipadah ke nia agi menya. Enti burung baka tu bisi da dinga kitai lebuh nyau datai ba menua orang. Nya burung ke dikumbai engkidang basung. Lalu reti nya ngayu ke ema kitai penuh. Kitai bisi bulih utai. Tang enda nemu nama meh utai ke ulih kitai ti ila. Pia ku Kandau madah ke Ensali. Ensali lalu ninggal ke insap enggau ilum pinang ba endur nya tadi dikena nasih nyawa ketupung ke udah memunyi semetik nya tadi. Udah nya baru sida sebuat pemupuk ga bejalai baru ngejang ke endur nya. Tak asai ke bedau tentu nyingkang sepi sida. Dia sida inyu ninga wah kukuk manuk ba rumah Jawa. Ari maya nya kirai baru ngalih. Datai sida besemak rumah peda rumah tak sunyi. Nadai munyi mensia. Nama rumah tak sunyi unggal. Amat bisi penusah sida tu unggal. Bala sida Jawa tu enti beketu. Pia ku Kandau nelai Ensali. Nyadi Ensali enda memunyi sida iya lalu bejalai nganak semak agi ngagai tisi tengah laman. Datai dia sida sebuat lalu ngetu. Enda lalu niki. Benung sida ke ngetu nya tadi dia sida meda siku lelaki deka nurun ke tanah ari pala tangga. Peda sida tau unya dinya tadi ne. Nyadi unya lebuh iya merening ke baruh ngagai tengah laman dia ita tekenyit peda ke bala orang mayuh amat betugung ba tengah laman dia. Nyelai iya pan eh lalu nyerauh sereta ka nikal mulai kediri baru ke dalam rumah. Unya tu enda ngelala bala sida ensali nya tadi. Engka ku maya munsuh kini. Tang bedau sempat unya nikal mulai kediri ke dalam rumah dia lansam sigi udah merejuk belanda niki tangga. Iya lalu nangkap berang aya iya unya. Anak wak nika dulu daya ika nuan nya enda ngelala kami deh. Kami tu kai tu munsuh tu pia ku Lansam. Udah nyepi diri tangkap orang ba berang lalu malik peda iya tak Lansam dinya tadi. Apu deh tu igat pia ku iya au aku meh tu. Nya peda nuan bala kami ke datai ari nyin ne bisi 21 iku kami. Ni entua aku bisi dia ku tudah lansam nanya iya ayu nya. Bisi gat dia mih nadai iya mindah pia ku tudah nya madah ka lansam tadi. Enda anang wai niki dulu. Kita igat. Enti ku madah ke entua dih dulu ngambi ke iya ngamat kita. Pia ku iya madah ke Lansam. Nyelai seduai Lansam pan lalu nurun ke baruh ke ngagai tengah laman. Datai di baruh dia deh tudah inya lalu betabi enggau semua sida ke datai ke iya. Iya gaga amat iya tudah unya tu tadi ne lebuh nyau betemu nyu betabi enggau sida nya lalu nadai berupai tusah ati gamal unya nya weh maya maya nya tadi. Nyadi tudah unya laban ke nyau lelengau ke sida sekaban nya baka kena tingat ke Diri nya bisi penusah di menua sida iya laban ke nyu begawa nya tadi. Nyadi kita sebuat anang guai niki dulu nganti ku belanda ke rumah kin baru madah ku enggau Jawa ngambi ke ngamat kita. Pia ku nya tu bejaku. Au meh pia ku tudah Sali nyaut iya. Udah nya unya pa lalu buku guai niki ke rumah baru. Dasai ba ruai Jawa iya nya tadi lalu terus tama ke bilik laban Jawa nya nadai ayan deruai. Peda iya Jawa seduai bini iya benung makai nyangka nya nyau laun kini makai tengah hari hari nya laban ke tusah ati deh ngena anak seduai iya. Unggal unggal bala tuai lebuh numpu ah. Dua ma lansam enggau bala iya nya bisi tengah laman dia nah nganti di. Pia ku iya weh. Ninga berita nya tadi dia Jawa seruai bini iya lalu ngetu makai. Bini Jawa pan lalu buka guai ga nyimpan lauk enggau asi ke dempa seduai nya tadi. Lengka ke dulu laban iya beguai ngamat bala isan iya ke. Pansut ke ruai. Datai deruai dia Jawa lalu ngangau ke semua sida serumah ke bisi ayan deruai. Mai sida nya mansang ngagai tengah laman sida kin ngamat bala isan iya ke baru datai. Aaa orang punya sama bela beguai guai ga. Nyau beterudus mensia sama mansang ngagai pala tangga. Datai ba pala tangga dia Jawa enggau bala iya lalu terus nurun ke baruh. Tepeda kisan enggau menantu iya sereta enggau semua sida ke datai tadi dia ditudah Jawa kenu ku cherita weh. Nyam terenyui ai mata tudah tuai. Lalu bini iya entudi ari belakang. Datai ba bala sida ensali ke ba tengah laman nya tadi dia Jawa lalu entatak. Merap isan iya ensali nyengau sabak-sabak. Udah nya iya lalu merap menantu iya lansam. Pia iya merap, pia agi iya nyabak becherita ka pengelinyau anak iya Julan iya ke udah ditaban ke orang tiga malam ke udah nya tadi. Nyelai jawa pan ne nyau tepeda ka isan indu iya kupa indai lansam tadi. Iya meh tundah jawa nyau nemu enda nemu agi penyinu ati iya. Au lebuh iya meda isan indu iya sama bisi enggau orang bediri dia. Indai julan laban ne seduai nya kena kala bepeda deh pangan diri. Nya meh tudah bini jawa wai udah ke ngelala indai lansam nya tadi tang iya beberap deh. Seduai misi san iya dia tadi enggau pangan diri sama bela nyabak. Nya meh keterubah iya seduai iya betemu lalu bekelala enggau pangan diri. Udah ke begawa dia tadi sida iya pun lalu dibai jawa niki ke rumah. Nyekiruh diri ga tudah jawa enggau sida serumah tadi beranchau ke tikai dikena nyambut bala sida ensali ke retai tadi. Sebedau jaku bukai dia Jawa lalu ngerah sida serumah ngasuh sida nya berapi laban iya anang nemu sida nya sigi bedau makai tengah hari. Ooh nya meh bala sida ke indu pen lalu sama bala mulai kediri ngagai bilik sida empu berapi ke bala Iban ke datai ari Lubok Numpu. Sekumbang ke nganti diri ke bebela tengah hari nyen tadi dia jawa lalu enda nganti orang ke nanya iya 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 pa lalu nusi ngagai sida ensali pasal penusah ke nuntung sida dia. Nasit amat meh kita datai isan baka ke bisi orang madah aku ukai enda madah ke kita tang aku nya nyau pandak runding. Nyu nadai kira agi. Tu kita nyu bisi datai ditu nya mantu aku enggau kami serumah. Nama enda deh pengaga ati kami tu deh. Pia ku tudah jawa bejaku ngagai sida tadi. Udah nya dia Ensali lalu angkat ga bejaku nimbal jaku isan da jawa yen tadi. Ati kami ka din amat irau bendar isan udah bekau dom lansam ke bisi kenyap meda endo julan tu anyut betaban ke ai rarat. Kami datai kitu endang ngabas pia aja enda nemu nama utai ke nyadi ba kita ditu laban nya mimpi ne. Tusah ka nemu nama reti mimpi nya. Tang dalam sagam ati kami endo nya sigi bisi penusah. Pia ku Ensali nyaut isan iya jawa. Nyelai orang bukai sama nadai memunyi nadai ngeretik siku ninga seduai ke betimbal bejaku deh tadi. Udah nya jawa pelalu nyerita ngagai sida enggau silik nih. Pasal julan ke lenyau enda nemu sapa naban ke iya tiga malam ke udah. Tang sangka-sangka ati kami sigi nadai orang bukai sigi igat jalang. Anak tunggal aku ke benama Palin di Bukit Lanjak din. Pia ku Jawa madah ke Seren Sali. Laban ne kira dua bulan ke udah nemu ne. Sebedau utai tu nyadi, iya enggau siku agi bakih iya bisi datai kitu nemuai ngagai kami kitu. Pia ko seduai iya. Seduai iya rari pulai ari tu nemu ne enda bemalam. Lebuh ke pulai nya dia seduai iya bisi ninggal ke jaku ba kami ditu. Ngasuh kami tu sedia sebarang maya. Pia ku Jawa nyerita ku utai ke udah nyadi ngagai bala sida ensali tadi. Udah sida iya makai tengah hari nya dia sida pelalu baum. Nya alai ba ujung aum sida iya dia sida setuju bebai ke bala iya ke ba rumah entair enggau sida tingang mansang ngagai menua Palin. di Bukit Lanyak. Nyadi tuju sira ke kin nya tadi laban deka ngambi julan tu ngena chara kalus. Pia ku nya ukai ka ngalah ka rumah uhh sira jalang nya tadi. Udah nya deh laban nya tuju sira kin munyi ka ku ukai ukai ka belaya ukai ka bebunuh sida ke bendar. Ka nemu penemu sida sebuat nya tadi agi sama betanya ngan pangan diri sida iya. Au kebuah pia laban orang ke din nya endang agi diri sebilik magang enggau sida jawa ne tadi. Bangat kelalu semak diri betunggal meh nya ni ne. Taja pia lansam lalu mansut ke jaku lebuh ke baum nya. Aku enggai enda dinga kita mayuh aku. Aku setuju enggau chara alus ngambi julan pulai. Tang enti nyema orang ke ngambi julan nya enggai nyerah ke iya aku sigi barang daya mah aku ngambi julan. Ningku penau aku meh. Aku enggai ngasa ke julan iya ke udah amat-amat deka begulai enggau aku. Lalu kita mega nemu kenuai iya ke deka jadi. Ukai ari peneka ati kenuai empu tang ari sabung antu. Nya alai aku enggai ngelaban jaku antu aku. Aku sigi enda nyerah ke julan nya ngagai jari orang bukai. Aku enggai madah kita. Mati dok pelentang tungkup isa aku berantu ke nyawa aku siku aja. Aku enda tau enda mai julan pulai. Biar aku enggau julan sama da balut darah. Pia ku lansam jaku iya. Ninga jaku lansam nya tadi Iban enggau Beketan nadai memunyi siku. Nya meh keterubah iya lansam tu mansut ke jaku bangat kering sereta tajam da dinga sekumbang iya ke udah bujang nyau besai nya tadi. Nyadi sigi amat utai ko nuan nya igat pia ku Jawa nimbal menantu iya. Tang ti ulih nya kitai sigi ngena jalai alus dulu. Ti madi aku palin nya enggai nyerah ke enu julan tak barang chara mah kitai tu mai iya pulai. Pia ku tunah Jawa ga. Aku tu lembau amat bebunuh ngelaban diri madi. Tambah mega kitai tu nya enda mayuh tubuh. Orang da menua lama din mayuh amat sida nya. Ka bisi ke dua tiga kali lipat mayuh ari kitai da menua tu. Pia ku Jawa bejaku baru nampung jaku iya nya tadi. Aku enda takut ke pemayuh orang ke din aku. Siku aku aja mansang meh aku kin ke. Ti nyema kita enggai enggau aku. Pia ko lansam ke bejaku. Ninga jaku lansam nya tadi dia bala beketan tak sama beperening pangan diri. Lansam jaku baru. Ba pengawa tu kami ke hari nyin sigi udah mutus ati napi utai ke pedis utai ke mar. Indah indai aku empu ne mutus ati enggau kami. Nyadi kita diatu aku enggai enda madah ne. Sapa ke enda mutus ati enda chukup berani takut. Manah anang enggau kita. Aku bejaku terus terang ti ati kita kakang-kakang. Enda ibuh enggau. Aku beguna ke orang iya ke sigi amat-amat anak lelaki. Ti nyema kita nya ngambi julan kitai nya ngambi julan tu ngena jalai kasar. Aku minta kita ke di menua tu nya anang ngelampat bala kami. Kita ari belakang aja. Awak ke kami di mua. Kita nitih ari belakang aja. Pia ko lansam bejaku. Pia. Jadi enggau jaku lansam nya tadi tusun ti ke. 56 tu pen nangka tu dulu au. Ditu ila kita ninga ka tampung iya ba tusun ti ke 57. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patai janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ketuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cerita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cerita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka ucu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita sama ninga kita yoai ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka berjuluk Tegung Remaung sana bujang lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah enda mensia amat lala enggau iya Tumas Tegung Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cerita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cerita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana hidup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sengalang burung rebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kita anang dilengka mali dibuai enti berjalai betungkat ke adat enti tindu bepanggal ke pengingat laban diatu kita ninga cerita ari ayah kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa Becerita sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Ho ha Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kitai.